Nah. Ya, tenang. Nah. Lagi nih. Nah. Dah, aduh. Segini doang skill lo, ha? Culun banget, katanya udah jago. Gimana sih? Badan gue lagi nggak fit aja, bro. Alasan aja lu. Makanya gue kalah. Latihan lagi dah lu. Aduh. TikTok. Boleh, siapa takut. Bro, kita bikin TikTok yuk. Kita di-challenge nih sama temen gue. Gue pengen buktiin ke dia kalau TikTok kita lebih oke. Gue yakin pasti lebih oke. TikTok? Yoi. Yakin lo? Udah, ikut aja. Nah, gitu dong. Ayo. Nah, pokoknya lo ikutin gue aja, oke? Yaudah, gue ikutin lo ya. Mantap. Aduh. Sorry. Cip, terakhir ya, kita. Bener ya, lo jangan batuk lagi nih. Gua apa? Oke, bener ya? Oke. Yuk, kita coba lagi yuk. Yuk. Nah, oke. Oke. Jangan batuk lagi lo. Iya, cakep. Bentuknya. Aduh, oke. Batuk lu nggak kelar-kelar nih, bro. Kapan kita kelarnya nih? Sakit banget tenggorokan gue. Minum dulu Laserin. Rasanya bikin lega karena ada bahan herba jahe merah, cengkeh, daun sirih, dan kayu manis yang ampuh meredakan batuk, serta menghilangkan gatal di tenggorokan, dan dapat meningkatkan daya tahan tubuh. Gue coba kali ya. Gimana? Wah, enak bro. Langsung lega tenggorokan gue. Nah, gini dong dari tadi. Yaudah kita langsung lanjut lagi. Oke, lanjut ya. Oke, yuk. Oke. Pak, pakai Laserin. Nah, cakep ide lu. Nah, tapi kita perlu kotaknya. sebentar gua ambil kotak ya. Lu pegang kotak ya. Daripada lu pegang kotak. Nah, oke. Aduh, keren. Akhirnya Keren kelar juga. Ya, upload nih. Hup. Dari Mekosin.